ขอโอกาสเพื่อนสาธมิกทุกท่าน So I'd like to take this opportunity from all the Sangha who are present here. ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้พบเพื่อนพระภิกษุมาจากหลายวัดที่เป็นหมู่คณะกันมาร่วมกันในวันนี้ Very pleased to come here and meet with some monks from various monasteries in this area. ตลอดจนญาติโยมทุกคนที่เป็นชาวนานาชาติก็ว่าได้ And also it's my pleasure to meet with the lay people here. It's a very diverse community here, multicultural. แต่ว่ามีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องตรงกัน And even though you're diverse cultures, you have the one right view. ในการที่จะบำเพ็ญบุญบารมีสร้างความดีในพรพุทธศาสนา And wishing to practice goodness and develop the spiritual perfections in accordance with the teaching of the Buddha. บุคคลที่จะมีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องนั้นหาได้ยาก It's very difficult to find somebody that has correct or right view. เพราะความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องนี้จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นไปเพื่อจุดมุ่งหมายปลายทางคือพระนิพพาน Because it is right view that assists us in developing or cultivating ourselves to reach the final goal, namely Nibbana. คนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้นั้นมักจะหลงเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขในวัตถุธาตุทั้งหลาย Most beings, once born into the world, just go about living their lives, enjoying life, seeking out happiness from material objects. แสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส And seeking happiness from sensual contacts. เพราะบุคคลทั้งหลายคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นความสุขที่แท้จริง Because they unknowingly think that this is true happiness for them. บางคนมีความหลงมีความไม่รู้ครอบงำจิตก็กระทำผิดทางกายในการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลาย And for some people, due to the power of delusion or ignorance, then they will perform immoral actions in the course of their life. พูดในสิ่งที่ไม่ดีกระทำในสิ่งที่ไม่ดีในการที่จะแสวงหาความสุขในโลกนี้ And also have poor or bad speech, and they do all these things believing that it's going to bring them happiness. ในการกระทำในสิ่งที่ไม่ดีนั้นย่อมก่อให้เกิดความทุกข์ And doing all these bad or immoral deeds is a source of suffering for such people. การกระทำในสิ่งที่ดีนั้นย่อมก่อให้เกิดความสุข However, the performing of good deeds, good actions, is a source of happiness. คนเราทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นมาก็มีร่างกายและจิตใจประกอบกัน All of us once born, we are comprised of a physical body and a mind. ความสุขความทุกข์ทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นที่ท้องฟ้าหรือดวงดาว The happiness and the suffering that we experience, it does not arise due to the sky or to the stars. ความสุขความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นในจิตใจของเราถ้าเรามีความเห็นผิด It arises within our own heart if we have wrong view. เมื่อเรามีความเห็นผิดก็หลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเรา And with wrong view, then we will attach and identify with the body as being oneself. หลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตนจึงก่อให้เกิดความทุกข์อยู่ล่ำไป And attach and identify with one's mental states, believing them to be the mind itself. And all this attachment is a source of suffering for one. กิเลสตัณหาทั้งหลายไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยประเทศเวียดนามหรือประเทศออสเตรเลีย The mental defilements, they do not arise due to countries such as Australia, Thailand or Vietnam. เกิดที่จิตใจของเราทุกคนที่มีความหลงมีความเห็นผิด They arise in the heart of any person that has delusion and wrong view. กิเลสตัณหาที่ก่อให้เกิดความโลภก่อให้เกิดความโกรธก่อให้เกิดความยินดีในกามทั้งหลาย And it is the influence of delusion or ignorance which creates greed, aversion and sensual desire within our hearts. เมื่อจิตเรามีความหลงมีความเห็นผิดเราก็ยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของเรา And due to wrong view, then we will attach to all of these mental states, believing them to be the mind. จึงก่อให้เกิดความทุกข์เกิดขึ้น And this creates suffering for oneself. เมื่อเรามีความเห็นผิดเราคิดในสิ่งที่ไม่ดีเราก็พูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีอันเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์
And due to wrong view, we will think in unwholesome ways, and then as a consequence we will act and speak in unwholesome ways too, and this will always be creating suffering for oneself. เมื่อเรารู้ว่ากิเลสนั้นเกิดขึ้นที่จิตจะดับกิเลสก็ดับที่จิต When one knows that the defilements arise within the mind, then they must cease at the mind too. แต่ทางออกของกิเลสนั้นที่ออกมาจากจิตก็ออกไปทางคำพูดและการกระทำ However, the outlets for the mental defilements are namely through one's actions and speech. บางคนทำผิดทางกายซ้ำซากทำร้ายร่างกายกันทำลายชีวิตกันช่อฉนทุจริตหลอกลวงข่มเหงจิตใจกันดื่มของมึนเมายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เห็นโทษไม่เห็นความผิด For some people, they regularly break the precepts, perform bad actions, whether it's through harming or killing other beings or other people, from stealing, from sexual misconduct, from drinking alcohol or intoxicants, and they do not see the harm of this behavior. บางคนพูดโกหกหลอกลวงกันพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อก็ไม่เห็นโทษของการพูดในสิ่งที่ไม่ดี And for some people, they frequently lie or use harsh speech, use divisive speech or engage in a lot of idle chatter, and they do not see the harm of this. บางครั้งใจเรามีกิเลสตัณหาคือมีความโลภไม่มีที่สุดเราก็ไม่เห็นความทุกข์ซึ่งมีอยู่ในใจของเรา And when greed arises within the mind, people do not see that it has arisen, they do not see the harm of it. บางครั้งเรามีกิเลสตัณหาคือมีความโกรธมีความอาฆาตพยาบาทเกิดขึ้นเราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นความทุกข์ And for others, when aversion or anger arises within the mind or ill will, then they do not see that this is a defilement or it's a source of suffering for oneself. เมื่อเราเห็นว่าความทุกข์เกิดขึ้นที่ร่างกายและจิตใจของตนเราจะหาทางละความทุกข์หรือหาทางดับความทุกข์ When one is aware that suffering arises due to this body and mind, then one must think of finding a way to go beyond this suffering. เราต้องมีปัญญาเห็นโทษของการกระทำผิดทางกายมีปัญญาเห็นโทษของการพูดในสิ่งที่ไม่ดี One must have the wisdom to see the harm of performing bad or unwholesome deeds and bad and unwholesome speech. เมื่อเรามีปัญญามีความเห็นที่ถูกต้องเราก็ปิดทางออกของกิเลสไม่ออกมาทางคำพูดและการกระทำ And when we have right view and we keep moral precepts, then we are closing the avenues of the defilements. They cannot make us act by way of speech or through bodily actions. ด้วยการมีสัจจะบารมีที่จะรักษาศีลบารมีทั้ง5ประการ And one must have this quality of satya or the wish to honor your word by always endeavoring to keep the 5 precepts. กำลังของศีล5นี้ก็สามารถควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาให้สงบได้ The strength of keeping these 5 precepts, it enables us to take control or to subdue our bodily actions and our speech. บางคนมีปัญญาเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญศีลบารมีบางครั้งก็อาจจะรักษาศีล8เป็นบางครั้งหรืออาจจะรักษาเป็นประจำก็แล้วแต่กำลังใจของแต่ละบุคคล And for some, they will see the benefit of keeping 8 precepts. At certain times, they will wish to keep them. This will depend on each person's determination. บางคนมีกำลังใจเข้มแข็งในเรื่องศีลบารมีก็เป็นสามเณรศีล10เป็นพระก็ศีล227กำลังใจของศีลนี้ก็จะมากขึ้น And for some people, their minds are even more determined to follow an ethical life and keep more sila, and so they will ordain as novices or as bhikkhus to keep more sila. เมื่อเรารู้ว่ากิเลสเกิดขึ้นที่จิตจะดับกิเลสก็ดับที่จิตแล้วกิเลสนั้นออกมาทางคำพูดและการกระทำเราก็บำเพ็ญศีลบารมีเพื่อปิดทางออกของกิเลส So when we are aware that the defilements arise within the mind and they function to make us act and speak in unwholesome ways, then we must close the avenue or the outlet for them. And this is what we do through the keeping of precepts. เมื่อเรารักษาศีลเป็นปกติกิเลสก็ไม่สามารถที่ออกมาทางคำพูดและการกระทำได้ When one is always keeping the 5 precepts, then the kilesas will not make us act by way of bodily action or speech. เราก็มีสติมีความฉลาดที่จะต้อนกิเลสเข้าไปอยู่ในใจของเรามีสติมีปัญญาที่จะเห็นกิเลสคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย One will have the mindfulness and the intelligence to contain the defilements, only keep them within one's own heart and not let them go outwards. เห็นความคิดที่ฟุ้งซ่านเกิดขึ้นที่จิตเห็นความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นที่จิต
And with our mindfulness and wisdom, one will see the restless activity which is still present within the mind. ในเมื่อกองทัพแห่งศีลไม่สามารถที่จะเข้ามาควบคุมจิตได้เราก็ต้องเพิ่มกำลังกองทัพของสมาธิเข้าไปควบคุมจิตของเราให้ได้ And when we strengthen sila, you could say, think of it like being an army. When you make this particularly armed force strong, but it's still not enough to take control over the mind. And so one must strengthen the armed force of samadhi or concentration so as to take control over one's mind. เมื่อกองทัพของศีลยึดเมืองบริวารของกิเลสคือเมืองกายและเมืองวาจาได้เนี่ยเราก็ต้องยกกองทัพของสมาธิเข้าไปยึดเมืองหลวงคือจิตใจ Once the army of sila or moral virtue have taken control over bodily action and speech, then we must also apply the army or the armed force of samadhi so as to take control over the mind. อันนี้ก็จะเริ่มยากลำบากสำหรับชีวิตของคนทั้งหลายที่ใช้ชีวิตในการที่จะประกอบอาชีพหน้าที่การงานต่างๆหรือว่ามีภาระทางครอบครัว And this is where the practice becomes more difficult, especially for those who are living the world out, the household life and have work duties and responsibilities. แต่ถ้าเราเห็นความทุกข์ซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของตนเราไม่อยากให้ความทุกข์เกิดขึ้นเราจะหาทางละความทุกข์หรือหาทางดับความทุกข์เราต้องเพิ่มกำลังของสมาธิบารมี However, if you are aware that suffering arises within your mind and you wish to abandon the suffering, then it's necessary to go about strengthening one's concentration and to apply oneself to the practice of meditation. ปัญญาที่เห็นประโยชน์ในการที่จะบำเพ็ญสมาธิบารมีนั้นก็จะหาโอกาสหาเวลาสำรวมในบทนั่งสมาธิสำรวมในบทเดินจงกรม And having the wisdom to see the benefit of practicing meditation, then one will naturally seek out the time to practice formal meditation, either in the posture of walking or sitting. มีความอดทนมีความเพียรทำให้มากเจริญให้มากในทุกๆวัน And one will have patience, forbearance, and just keep putting forth effort in the practice every day. Really work hard at the practice. เมื่อเรากำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจริตของเราทำให้มากเจริญให้มาก When one has constant mindfulness, being aware of one's meditation object and really works to develop this object, ความฟุ้งซ่านต่างๆก็จะค่อยๆน้อยลงจนหายไปในที่สุด then all of this restless activity of the mind will begin to diminish until it completely goes away. ความคิดที่ไม่ดีก็จะหายไปในที่สุด And all unwholesome or bad thoughts will also fade away. เมื่อสติต่อเนื่องสมาธิย่อมเกิดขึ้นกายเบาจิตเบามีปิติเกิดขึ้น With constant mindfulness upon a meditation object, then the mind will become peaceful or concentrated, and as a consequence one will experience the rapture and the pleasure or happiness that arises from concentration. จิตสงบละเอียดขึ้นก็มีความสุขของสมาธิเกิดขึ้น And as the mind becomes more peaceful, then one will experience these tranquil states, the happy states of concentration. จิตสงบละเอียดขึ้นอีกก็มีอุเบกขาคือจิตเป็นอุเบกขาเป็นกลางเกิดขึ้นในจิตใจของตน And as one's concentration becomes even more refined or subtle, then the mind will experience the equanimity that can arise from concentration. จิตอยู่ความสงบอยู่ความว่างจากอารมณ์ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย The mind will be peaceful and experience emptiness. The mind will be empty of all greed, aversion, and sensual desire. จิตสงบเยือกเย็นด้วยกำลังของสมาธิ The mind will be cool and peaceful due to the strength of concentration. และแต่กำลังของสมาธิที่จะสงบนานหรือไม่นาน And it will depend on the strength of one's concentration as to whether the mind is peaceful and still for a short time or long time. เมื่อจิตถอนออกจากความสงบพลังของสติจะเข้มแข็งขึ้น When the mind withdraws from concentration, the strength of one's mindfulness will be strong. เมื่ออยู่ในอิริยาบถทั่วไปจะยืนเดินนั่งหรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่สติปัญญานี้จะเห็นจิตก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่ง And at this time, regardless of whether one is standing, sitting, walking, lying down, or performing any activity, one's mindfulness and wisdom will be aware that the mind and its mental states are separate entities. They exist independently. ปัญญาก็เห็นว่าแท้จริงแล้วอารมณ์นั้นเป็นเพียงอาการของจิตมีความเกิดขึ้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา
one will have the wisdom to see that thoughts and emotions or mental states are merely a condition of the mind. They arise and cease. แต่จิตที่มีกิเลสตัณหาควบคุมอย่างเหนียวแน่นมานับภพนับชาติไม่ถ้วนก็จะไม่ปล่อยให้จิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงได้ง่าย However, the mind, which is dominated by the mental defilements, it has been so for countless lifetimes, and it will not allow one to let go of the attachment to mental states very easily. จิตของคนเราทั้งหลายมักจะหลงคิดว่าอารมณ์ความโลภคือจิตใจของตนอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจคือจิตใจของตนความพอใจหรือความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็คือจิตใจของเรา Due to the power of delusion or ignorance, most people will attach to all of their mental states, believing states based on greed, aversion, satisfaction and dissatisfaction, and namely the mind itself or aspects of self. แต่เมื่อบุคคลใดบำเพ็ญสมาธิภาวนาจนจิตสงบก็จะเห็นว่าจิตนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์นั้นก็เป็นอย่างหนึ่งอารมณ์ไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่อารมณ์ However, for anybody who is able to make their mind still and peaceful will then gain this awareness that the mind is separate from its contents. The contents are not the mind is not its contents. สติปัญญาซึ่งเห็นความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของตนก็จะหาสาเหตุความทุกข์หาทางที่จะดับความทุกข์ภายในจิตใจของเราทุกๆขณะจิต And with strength and mindfulness and wisdom, when it's aware that suffering arises within the mind, having comprehended its presence, it will work to find out its cause and also work to remove it from the mind in each and every moment it arises. บุคคลใดที่มีความมุ่งหวังที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้น้อยลงไป And for anybody who has this aspiration to abandon all greed, aversion and suffering, หรือมุ่งหวังที่จะดับความโลภดับความโกรธดับความหลงภายในจิตใจของตน that is namely to abandon or let go of all greed, aversion and delusion within the mind. ก็ต้องบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญสมาธิบารมีบำเพ็ญปัญญาบารมี Then it's necessary for such a person that they must be practicing sila, samadhi and panya, that is moral virtue, concentration and wisdom. ซึ่งท่านเรียกว่าเป็นอริยมรรคคือทางดำเนินไปเพื่อที่จะทำลายกิเลส And this is the noble path, namely the path which allows one to destroy the kilesa or the mental defilement. ถ้าศีลเราเป็นปกติเราก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องคำพูดและการกระทำ If one's sila or the keeping of precepts is normal, then one has no concern anymore about one's actions or speech. They're always subdued. ถ้าจิตเรามีสมาธิทรงตัวเราก็เห็นอารมณ์ได้ชัดเห็นอารมณ์ได้ง่าย And if one is able to regularly make the mind peaceful and maintain an element of this peace, then one's mind is also subdued. เพราะสติปัญญาซึ่งเฝ้าดูจิตจะเห็นกิเลสตัณหาคือความโลภเกิดขึ้นปัญญาก็จะพิจารณาละออกไป And with the presence of mindfulness and wisdom, we will know when greed arises, and they will work to abandon it from the mind. เมื่อกิเลสตัณหาเห็นอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจขึ้นสติก็จะเห็นสมาธิก็มีความอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์ปัญญาก็จะพิจารณาละความโกรธออกไปทุกขณะจิต Likewise, when aversion arises within the mind, these two faculties of mindfulness and wisdom will be aware of it and try to remove it from the mind and be able to bear with this emotion as well due to the strength of samadhi. แม้นความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกิดขึ้นหรือความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เกิดขึ้นจิตก็จะมีสติปัญญาเห็นความเกิดดับของอารมณ์ And likewise, when experience feelings of satisfaction and dissatisfaction to all of one's sensory contacts, one's mindfulness and wisdom will be aware that these feelings merely arise and then they cease. หรือเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์อยู่เสมอ That is, it will always be seeing impermanence. เมื่อจิตเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความโลภในอารมณ์ความโกรธในอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจออกไปจากจิตใจของตนทีเล็กทีน้อย When the mind frequently sees the impermanence of its mental states, then the mind will begin to gradually let go of its attachment to all of these mental states based on greed, aversion, satisfaction and dissatisfaction. พยายามทำจิตให้เป็นกลางพยายามทำจิตให้ว่างจากอารมณ์พยายามทำจิตให้เป็นอุเบกขา And they will always be working to make the mind centered or equanimous.
ไม่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง having no attachment at all to any mental states. ตรงนี้ทำยากถ้าจิตไม่ทรงสมาธิก็จะไม่มีสติปัญญาเห็นจิตเห็นอารมณ์ชัด But this is difficult to do if you do not practice meditation or maintain a degree of peacefulness, because one's mindfulness and wisdom will not be able to see the separation between thoughts and emotions and the mind. ถ้าทรงสมาธิเป็นปกติแม้นอารมณ์ความโลภเกิดขึ้นก็จะเห็นก็มีปัญญาละแม้นอารมณ์ความโกรธเกิดขึ้นก็จะเห็นและมีปัญญาละแม้นอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาก็จะเห็นและมีปัญญาละวางอารมณ์ออกไปจากจิตใจของตน However, for anyone who regularly practices meditation and is able to make the mind peaceful, they will be aware whenever emotions based upon greed arise, and they will let them go. Likewise, emotions based on aversion or anger, when they arise, they will comprehend these and work to let them go. And it's the same when any feelings arise through satisfaction, dissatisfaction to any sensory contact. Mindfulness and wisdom will always be working to abandon the defilement and let it go from the mind. เมื่อจิตว่างจากลมในวันนี้พรุ่งนี้ตาเห็นรูปใหม่ก็เกิดความพอใจความไม่พอใจหูได้ยินเสียงก็เกิดความพอใจความไม่พอใจจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนแข็งก็เกิดความพอใจความไม่พอใจอีกสติปัญญาก็ต้องพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงและละวางในทุกๆขณะจิตในทุกๆวัน And each day, the mind, with mindfulness and wisdom, must always be working to see the impermanence of all of its sensory contacts and always be working to let them go from the mind. เมื่อละวางอารมณ์ออกจากจิตไปในทุกๆวันอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่หมดเราก็ต้องหาสาเหตุว่าทำไมอารมณ์กิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงเราละวันนี้พรุ่งนี้ก็มีอารมณ์ใหม่แล้วพรุ่งนี้ละอีกมะรืนนี้ก็มีอารมณ์ใหม่ And one goes about letting them go each day, but then one will realize they never come to an end. You let them all go today, but then tomorrow there will always be these new feelings arising of satisfaction and dissatisfaction arising due to sensory contacts. ต้นตอของกิเลสคือว่าจิตเรายึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนเราจึงเห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงามจึงมีวัตถุสิ่งของเป็นของตน And the source, the basic source of the defilements is coming from our attachment and identification with the body as being self, seeing the bodies of other people as being self or attractive, and likewise thinking that material objects have ownership. สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงกลับกลายเป็นความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย And due to seeing things in this way, it will give rise to feelings of greed, aversion, and ignorance or sensual desire. เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะถ่ายถอนกิเลสตัณหาให้บรรเทาบางไปหรือทำให้สิ้นไปจากจิตใจของเราต้องย้อนกลับมาพิจารณาร่างกายตน Therefore, if one wishes to start weakening the presence of the mental defilements from within the mind, then it's necessary that one must come back and start uprooting one's attachment towards the body. เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์เราก็ยกร่างกายเนี่ยที่จิตเราเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนเราขึ้นมาพิจารณา At times, once the mind has been made free from thought and emotion, then we can take up our body for contemplation, because this body we've always attached and identified with it as being oneself. ใช้สติปัญญาสอนให้จิตเห็นความจริงว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็แปรเปลี่ยนไปและมีความแตกต่างที่สุด Teach the mind, educate your mind to see the true nature of this body is that it's merely composed of these elements of earth, water, air, and fire, and having come together, they exist for a while and go through a process of change until ultimately breaking apart. เลยจะพิจารณาเห็นความเสื่อมความไม่เที่ยงของร่างกายนี้ Or one can reflect in ways of the nature of the body is that it is to degenerate. เลยจะพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นความเน่าเปื่อยผุพังไป Or you can reflect upon the body and reflect upon it in ways to see its nature is to decompose. การพิจารณาร่างกายนี้จะพิจารณาลักษณะใดก็ได้จะพิจารณามรณานุสติจะพิจารณาอาการ32ให้เห็นความเสื่อมความไม่เที่ยง And you can contemplate the body in any way which you feel inclined towards, whether it's the reflections upon death, the 32 parts, the
contemplating the loathsomeness of the body or contemplating the elements, and you do so as to see the impermanent nature of the body. จะพิจารณาสุภกรรมฐานจะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็ตาม And whether you're reflecting upon the asubha reflections, or namely the unattractiveness of the body, or the element contemplations, ก็จุดหมายปลายทางก็อันเดียวกันคือมีสติปัญญาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้เพื่อให้จิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน The purpose of any of all of these types of reflection are the same. You have to do so as to remove your attachment and identification towards the body's being self, and this happens when one begins to see the body's impermanent nature and its absence of self. ถ้าศีลทรงตัวเป็นปกติสมาธิทรงตัวสติปัญญาก็จะพิจารณาร่างกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนได้ชัด When sila is normal or constant, and one is able to make the mind peaceful in concentration, then mindfulness and wisdom then will be working to see the true nature of the body, and it will see it clearly. เมื่อพิจารณาจนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้จิตของบุคคลนั้นก็จะค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน And as the mind becomes skilled and reflects frequently upon the body, it will see that the body is not the mind and the mind is not the body. The body is not the mind, and then it will begin to let go of its attachment towards the body. ในเบื้องต้นเมื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ส่วนหนึ่งเนี่ยความโลภก็บรรเทาบางไปความโกรธความอาฆาตพยาบาทหายไปความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยลงไป And as one lessens one's attachment and identification with the body, and it is removed, irreversibly removed by one portion, we would say, then greed will diminish. Anger or the more coarse aspects of aversion are removed from the mind. เมื่อละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนอย่างหยาบได้เนี่ยจิตของเราจะพบความสุขที่แท้จริง And having removed this coarsest portion of attachment towards the body, then true happiness will begin to arise. แม้โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็ไม่หวั่นไหวแม้ร่างกายนี้จะแตกสลายจิตใจก็ไม่สะดุ้งกลัว And as a consequence of doing this, then when one experiences illness, the mind will not be shaken, and at the time of death, the mind will not be fearful. สติปัญญาก็จะเห็นว่ากิเลสที่ละได้แล้วในบางส่วนเนี่ยก็ยังมีกิเลสที่ยังอยู่ในจิตใจของตนอีก Yet mindfulness and wisdom will enable us to see that one has let go of one portion of the kilesa or defilement, but there are more still remaining. ก็จะมีความมุ่งหวังที่จะละกิเลสอย่างกลางอย่างละเอียดให้ออกไปจากจิตใจของตน And one will then aspire to let go of the remaining kilesa which is still within the mind. การทางดำเนินไปเพื่อละกิเลสก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรก็เป็นทางเก่าที่ดำเนินคือศีลเป็นปกติสมาธิทรงตัวและสติปัญญาก็มีกำลัง The path of practice to let go of the remaining kilesa within the mind remains the same. Your sila must be constant. You must be regularly practicing concentration to make the mind peaceful, and having mindfulness and wisdom to regularly reflect upon the body. เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงยังมีอยู่สติปัญญาก็พิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตในทุกๆขณะจิตให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ And the mind will still be attaching and identifying with its mental states as being oneself, and so one must be regularly reflecting upon these so as to remove this attachment and let them go. สติปัญญาจะคอยพิจารณากันกองละความโลภละความโกรธละความทุกข์ที่บรรเทาบางนี้ให้ออกไปจากจิตใจของตนทำจิตให้ว่างจากอารมณ์ Mindfulness and wisdom then will always be aware when mental states arise, and always be working to filter out any emotions based on greed, aversion, when it arises within the mind. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์สติปัญญาก็จะย้อนกลับมาพิจารณาในร่างกายตนในส่วนที่เป็นร่างกายอย่างกลาง And once the mind has been made free of thought and emotion again, then mindfulness and wisdom will begin to work on the practice to remove the more moderate portion of attachment towards the body. เมื่อสติปัญญามีความชำนาญในการพิจารณาร่างกายตนในเบื้องต้นเนี่ยอย่างกลางเนี่ยสติปัญญาก็จะชำนาญยิ่งขึ้นจะพิจารณาอสุภกรรมฐานจะพิจารณาธาตุกรรมฐาน
ก็เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนได้ชัดขึ้น To let go of these more moderately subtle 𝐃𝐈𝐑𝐄𝐓s which are still present within the mind, causing us to attach and identify with the body, then one will then assume the practices of contemplating asūpa, or the unattractiveness of the body, and contemplating the elements, so as to see the nature of the body as it is impermanent and absent of self. ถ้าพิจารณาบ่อยๆจนจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจจิตจะละวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนอย่างกลางหรือส่วนที่สองได้ If one frequently practices in this way, then the mind will eventually let go of the more moderate measure of defilement and attachment and identification towards the body. ทำให้ความโลภบรรเทาบางไปอีกทำให้ความโกรธบรรเทาบางลงไปอีกทำให้ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยลงไปอีก And as a consequence, greed will be further attenuated, aversion will also be weakened, and attachment and identification with the body as being oneself is also further weakened. ที่ความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนเนี่ยก็จะเหลือส่วนละเอียดนี้การบำเพ็ญศีล 5ไปไม่ได้ไม่สามารถทำลายได้ต้องเปลี่ยนกำลังของศีลเป็นศีล 8หรือสมณเณรก็ศีล 10อยู่แล้วพระศีล 227ศีลนี้ต้องให้มีกำลังมากขึ้น And at this time, all that remains is the most subtle portion of attachment and identification towards the body as being self. And so one continues on with one's practice. However, at this point in time, merely keeping the 5 precepts is no longer sufficient. One must be, now be keeping at least the 8 precepts, for some always keeping their 10 precepts or 227 training rules of a fully ordained monastic. คือต้องประพฤติพรหมจรรย์รักษาศีลให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะทำลายกิเลสส่วนละเอียดคือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน That is, one must be keeping the brahmacharya, or be keeping absolute celibacy, so as to have a mind refined enough to go about removing the remaining attachment which exists within the mind. ทางดำเนินไปที่จะทำลายกิเลสก็เหมือนเดิมศีลเป็นปกติสมาธิทรงตัวสติปัญญาละเอียดขึ้น And the path of practice remains the same. One's sila must be constant. One must be regularly practicing meditation to make the mind peaceful and developing wisdom within the mind. อารมณ์ที่เกิดในจิตอารมณ์ความโลภความโกรธความยึดมั่นถือมั่นในความพอใจความไม่พอใจก็บรรเทาบางลงไปน้อยลงไปแล้วล่ะ And at this time, the emotions based on greed, aversion, satisfaction and dissatisfaction, they have been weakened greatly. สติปัญญาก็จะเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ได้ง่ายเห็นความเกิดดับของอารมณ์ได้ชัด However, one's mindfulness and wisdom will be keen enough that it can readily see the arising of these emotions and quickly let them go. พร้อมกับปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทำให้จิตว่างจากอารมณ์ And by letting go of these emotions, the mind will experience emptiness. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ก็ใช้สติปัญญามาพิจารณาร่างกายส่วนละเอียดคือพิจารณาสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานทะลุเข้าไปถึงความว่าง And at that time, when the mind is free of thought and emotion, then one should further take up the body for contemplation by either using the themes of contemplating on unattractiveness of the body or on the elemental nature of the body, and to work to let go of one's attachment towards the body. The mind will put the body down until it enters into emptiness. พิจารณากายในกายเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนจนถึงความว่างบ่อยๆเมื่อจิตรู้ทั่วถึงในเรื่องร่างกายตนก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนส่วนละเอียด Contemplate the body frequently like this until the mind just keeps entering into the state of emptiness, and then ultimately the mind will let go of its attachment and identification towards the body. เมื่อวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้โดยสิ้นเชิงเนี่ยความโลภจะดับลงความโกรธจะดับลงความยินดีในกามทั้งหลายดับลงความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็หายไป Once the mind has finally let go of all attachment and identification towards the body as being self, then greed comes to a complete cessation, aversion comes to a complete cessation, and so does sensual desire and sexual desire. These are completely stilled or quenched now. จิตนี้จะสงบเยือกเย็นว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวงว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลาย
ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน The mind now will be cool and peaceful, tranquil all the time because it is absolutely free of all attachment and identification towards the body and material objects. ในระดับนี้ก็ถือว่ามองโลกเป็นของว่างสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน And at this time, for such a person, they look upon the world as just being empty. When they see something, they just see. When they hear, they just hear. ในระดับนี้เรียกว่าจิตสะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์ And at this time, it can be considered that the mind is being well cleansed, but it's still not being purified. จิตวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนแต่จิตยังยึดมั่นถือมั่นในจิตว่าเป็นตัวตนส่วนละเอียด The mind has completely let go of attachment and identification towards the body as being self, but yet it still attaches and identifies with the mind or the mental states as being self. จิตจะไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความยินดีในกามทั้งหลายไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนแต่จิตยังมีความหลงภายในจิตใจของตน The mind no longer has greed, aversion, or sensual desire present within it, and yet there is still this subtle delusion existing within the mind. ยึดในความว่างยึดในความสุขส่วนละเอียดนี้ว่าเป็นจิต Attaching and identifying with the subtle states of mind and the happiness which is present within the mind as being self or the mind itself. การจะละกิเลสส่วนละเอียดนี้ก็ไม่ต้องหาหนทางให้ยากลำบากหนทางก็เหมือนเดิมศีลสมาธิปัญญา To let go of the subtle delusion still present within the mind, you do not have to look for a course of practice. It's just the same practice of sila, samadhi, and panya. ศีลทรงตัวเป็นปกติสมาธิละเอียดขึ้นสติปัญญาละเอียดขึ้น Sila must always be constant. One's concentration grows in refinement, and likewise the working of wisdom also grows in refinement. สติปัญญาหมดหน้าที่ที่จะพิจารณาละความโลภละความโกรธละความยินดีในกามทั้งหลายหมดหน้าที่ในการพิจารณาร่างกายตนร่างกายบุคคลอื่น Mindfulness and wisdom now no longer have to work to let go of greed, aversion, and sensual desire because it's become to a complete end. Likewise, it no longer has to contemplate the body because it is no longer of any purpose. แต่ความหลงส่วนละเอียดนี้จะยึดความสุขส่วนละเอียดนี้ว่าเป็นจิต However, the mind will attach and identify to the subtle emotions still arising within the mind. ยึดมั่นถือมั่นในความจำได้ไม่รู้ว่าเป็นจิต Attaching to the subtle feelings and also to one's memory as being the mind. ยึดมั่นถือมั่นในความคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีว่าเป็นจิต And will attach and identify with one's wholesome thoughts as being the mind. เรายึดมั่นถือมั่นในวิญญาณผู้รู้นี่ว่าเป็นจิต And attach and identify with the consciousness or the knowing aspect of the mind as being self. เนี่ยความหลงส่วนละเอียดจะมองไม่เห็นกิเลสเลยเพราะจิตว่างจากอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง And the subtle delusion, one will not be able to see the kilesas in any way because one will be looking upon everything as being completely empty. จิตที่หลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตอันนั้นแหละเป็นตัวตนส่วนละเอียด Yet the mind attaching and identifying with all these workings of the mind, that is namely the delusion in the mind and which we hold to as being self. จิตนั้นยังไม่ว่างโดยสิ้นเชิงเพราะยังยึดมั่นถือมั่นในเวทนาความสุขส่วนละเอียดว่าเป็นจิตความจำได้ไม่รู้ว่าเป็นจิตความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องต่างๆว่าเป็นจิต The mind is yet not truly empty because it attaches towards these workings of the mind, namely the mental feeling, the aspect of memory, the mental formations that arise within the mind, and also one's sensory consciousness. การรับรู้ต่างๆคิดว่าเป็นจิต And sensory consciousness or the working of the knower, one considers this to be the mind. เมื่อสติปัญญาละเอียดขึ้นก็จะเห็นความไม่เที่ยงของอาการของจิตทั้งหลายทั้งปวง However, when mindfulness and wisdom grow in subtlety, they will see the impermanence of all these activities of the mind. สติปัญญาจะตามเข้าไปในจิตกับค้นคว้าทำลายกิเลสไปในจิตใจของตน Mindfulness and wisdom will delve into the mind to seek out the remaining kilesa so as to remove it from the mind. ความสุขทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปความจำได้ไม่รู้ก็ไม่เที่ยงความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายก็ไม่เที่ยงการรับรู้ต่างๆก็ไม่เที่ยง And it will see that the happiness that one has experienced is impermanent. Memory is impermanent. Mental formations are impermanent. And likewise, sensory consciousness is also impermanent. สุดท้ายแล้วสติปัญญาจ่อเข้าไปในจิต
ก็เห็นว่าสิ่งที่คิดทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่จิตสิ่งที่ไม่คิดนั่นแหละจิตพร้อมกับปล่อยวาง And then ultimately the mind will then see, Satipanya will see and realize for itself that that which thinks is not the mind. ก็เห็นความเกิดดับของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าไม่ใช่จิต Because it has seen the arising and ceasing of all that occurs within the mind and knows that that is not the mind itself. จิตก็เป็นอิสระไม่ยึดถือมั่นในสิ่งใด And the mind then is free, completely free, not attaching to anything at all. แต่เดิมเคยยึดว่ารูปร่างกายคือเราเวทนาความสุขความทุกข์ความเฉยคือเราความจำได้ไม่รู้คือเราความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆคือเราการรับรู้ต่างๆคือเรา Initially, one had always thought or mistakenly held to the belief that one's body is oneself, mental feeling is oneself, memory is oneself, mental formations and likewise sensory consciousness are aspects of self. เมื่อจิตเห็นและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจิตไม่มีในรูปไม่มีในเวทนาไม่มีในสัญญาไม่มีในสังขารไม่มีในวิญญาณ When the mind sees the impermanent nature of all five of these heaps or mental khandhas, then the mind will withdraw from them and the mind does not exist or attach to the body, mental feeling, memory, mental formations or consciousness. เพราะจิตตัดความยึดมั่นถือมั่นในสังขารและวิญญาณ Because the mind has brought all attachment towards mental formation and sensory consciousness to a complete end. จึงทำให้จิตบริสุทธิ์ขึ้นมาดับความหลงภายในจิต And it's at this time that the mind then becomes completely pure. สภาวะเช่นนี้คือดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นจากใจของตน And at this time now, greed, aversion and delusion or ignorance have finally been removed from the mind. คือการทำให้แจ้งถึงพระนิพพาน And that is namely, one has realized Nibbana. อันนี้เป็นหนทางที่จะดำเนินไปตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงพระนิพพาน And this is the course of practice then for us right from the beginning until the very end of the path. ที่พูดหนทางการไปปฏิบัติให้ฟังก็รู้ว่าพวกเราทั้งหลายฟังยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจแต่พูดให้เป็นแนวทางไว้เท่านั้นแหละ Even though I've taught this complete path of practice this evening and I know that for most of you will not understand everything I have said, but I've offered this for you as a guideline in your practice. แต่การที่จะรู้จะเห็นเราต้องปฏิบัติด้วยตนเอง However, to see and know this for oneself, then you must go about the practice for yourself. จึงจะรู้ด้วยใจของเรา Then you will see this arise within your own heart. เพราะฉะนั้นเมื่อเราทั้งหลายมีความมุ่งหวังที่จะปฏิบัติเพื่อบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะละความโลภความโกรธความทุกข์ให้น้อยลง Therefore, when you have this aspiration to develop these spiritual virtues that will enable you to let go of all greed, aversion and suffering within your heart, ก็เพิ่งมีความอดทนมีความเพียรที่จะละสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจเราอยู่เสมอ you must always have the patience, the endurance and put forth the effort to remove all that is bad from within the mind. มีความอดทนมีความเพียรที่จะพัฒนาจิตใจของเราตามคำสอนของพระพุทธองค์ Have the patience and the persistence and effort to keep developing oneself in accordance with the teaching of the Buddha. ให้มีพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างให้มีพระอรหันตสาวกทั้งหลายเป็นแบบอย่าง Always hold to the Buddha and his arahant disciples as an example for your practice. ว่าพระพุทธองค์นั้นดำเนินปฏิปทามาเช่นไรจึงทำให้พระพุทธองค์นั้นตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ Looking to see how the Buddha himself practiced so that he was able to realize full enlightenment for himself. พระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงปฏิบัติเช่นไรจึงทำให้บรรลุมรรคผลนิพพาน And also how that his arahant disciples go about their practice so that they were able to reach the final goal. เราทั้งหลายต้องยึดหลักปฏิปทาของพระผู้มีพระภาคเจ้ายึดหลักปฏิปทาของพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวง You must always be holding to the basic fundamental principles of practice taught by the Lord Buddha or his arahant disciples. เมื่อเราทำความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นในปัจจุบันชาติเนี่ยก็จะทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ And when right view arises in your heart here in this present life, then you will go about the practice which will enable you to lessen the number of future rebirths until ultimately realizing Nibbana. ก็
ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้ This evening, I offer this much for you to reflect upon. May I end this talk here. อาจจะเข้าใจยากเพราะว่าแสดงธรรมบอกกล่าวทางดำเนินไปเพื่อมรรคผลนิพพาน It might be difficult to understand when listening to a talk of the way of practice which leads to Nibbana. ความจริงให้เห็นว่ามันไม่ได้ยากลำบากอะไรมันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรเพียงเราทำความเห็นให้ถูกต้องตั้งแต่เบื้องต้น But then you will see that it's not as complex as people might think. What's important is that right from the beginning that you establish yourself in right view. ถ้าความเห็นผิดเกิดขึ้นก็ผิดไปตลอดสาย Because if you have wrong view, then you will always be wrong in how you approach practice. เมื่อเรานั่งรถไปตามถนนซึ่งเป็นเส้นตรงพอถึงทางแยกซ้ายแยกขวาถ้าแยกซ้ายไปถูกทางถ้าแยกขวาผิดทางเราดันแยกไปทางผิดมันก็จะหลงทางไปตลอด It's similar to if you are traveling in a vehicle and you're going along a straight road and then you come to a fork where it goes off to the left and to the right. If going off to the left is the correct way, but you go off to the right, then you just keep veering away from the correct path. ให้กลับมาทบทวนนะศีล5เราเป็นปกติหรือยังถ้าศีลยังไม่เป็นปกติให้พิจารณาเห็นโทษของการทำผิดศีลให้รักษาศีล5ให้ได้ Frequently review yourself. Are your precepts unblemished? Are you always keeping the 5 precepts? And if you're not, then try to see the harm of breaking any of the precepts. เพราะกำลังของศีลบารมีนั้นจะทำให้จิตเนี่ยเมื่อร่างกายแตกดับจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเพราะมีศีล Because the power of sila is that for someone who regularly always keeps sila, then at the breaking apart of this body at the time of death, then one will be reborn as either a human or as a celestial being. ถ้าไม่รักษาศีลเป็นปกติคือทำผิดศีลทุกข้อหรือว่าแทบทุกข้อเนี่ยบางทีเมื่อร่างกายแตกดับเนี่ยคติภพก็ไปในทางไม่ดีคือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยทางไปของผู้ที่ทุศีล Yet for those who regularly perform immoral actions and have bad sila, then at the time of death, their mind will go in an unfavorable destination, go to the lower subhuman realms, either to hell realms, animal realms, demon realms, or ghost realms. การทำผิดศีลในแต่ละข้อมีโทษทั้งหมด Regardless of all of these precepts, whichever one breaks, each one has its own harm. การรักษาศีลให้ได้เป็นปกติก็มีคุณประโยชน์ทั้งหมด And by keeping each point of these 5 precepts, each one has its benefits.